we are so used to aid to the extent onena kuti politicians and the people that are running government, they have taken advantage of the aid to practice a lot of corruption. Okay. Because akazozoti kukubwera aid amazoti ndrama zitakuja guys ajakabwesa dollar isipira ntchito. That's what I discovered. And I did a very good literature review on this. Amazozoti kukabwera kukamabwera aid ikamabwera ku Ministry of Health the government ndi ma priorities awo. Ma priorities aja akakhonoti akufanana ndi aid ija amati aid igwire ntchito ndrama zija ndikutani ndikuziphaka. Okay. You see? So America panopa mapaika I think 340 million I think Malawi kwacha dollars. Now ndalama zimene zikapita mauje no siyana olongati ndikuzambia kandi kutiko akaona kuti ndalama ziya zikufika ma areas ona kuti also priorities zili amachosa ndalama ziya ndikumata the aid has boosted corruption. That was my argument. It has boosted corruption to a certain level yonena kuti chipanda aid bweziruma zoti guys ndizomwezi tu tikaja izizi tikaja izizi palibe sokwina. Tikaja izizi palibe sokwina. That's why Trump ujatangodwa panga mujoti maine So the problem with aid imene mabwera kwa Africa kuno anthu amadziwa. Have you ever not wondered kuno kuti dziko lakuti corruption ili yafika papa koma uzaona DFID dakali konkuja general dakali konkuja azakuta dakali konkuja amadziwa kuti ndalama zathu izi zimapita uko zimakapanga chonje but in the course of doing that the problem is kutani. So if instead of kuno kuti tizipanga I would have loved really if that was the situation which is going to be more devastating ma eda mbiriwa adakakhoda pangira frozen Malawi. Very unpopular. Opinion. I would have loved ma eda mbira adakhoda pangira frozen debates. I'm telling you, even muntu wako mudzi I would have been on his toes and making sure every Malawian penny ikugira ntchito. Exactly. And hantauni munomu would have been lies not guys every penny made kugira panopa ikugira ntchito. Koma mati mukapita ku kwantha kumudzi amazozoti ngati boma sitingati thandiza World Vision iti thandiza ngati boma siti thandiza achakuti yakutani ali thandiza mandive said koma at a point where you are so desperate you don't have anything else to manage. I think that's what usually happens. And it's not like ndrama zotilibe. Zaifeo. Mesa magamba za mining. Without aid mining jatitakuipanga manage bwino heavy. Because it was not guys. If we miss it here, ifeo we are done. Pali chinthu chimodzi chimene ndisangalatsa kwambiri chokhuza ndi generation iyi. Generation achina Gen Z. Gen Z. Ili mati Gen Z. Generation imene yachinyamala imene from 1993 or something, 19, okay, just put 1990 kumagwezeka uko. Generation hii ndio beba. Generation hii ndio abwino. Generation hii iwoneka zoti at least kusogolo kuno nditha kuzakhala independent kwambiri chifukwa cha kaganizidwe. Chifukwa china chilichonse chimamba ndi kaganizidwe kuganiza. Chinthu kuganiza it's like you visualize umapanga create chinthu uchika mutu ukachika chakhalu chili mutu ndio mazichitulutsa nsomala kuchika pa into existence kuti chikhale choti chabwera chili mabala ng'amba right nde koma ngati sichinapangidwa create nde kuti ngati mutu mulibe chinthucho sizingatheke kuti chipezeke panja. I don't know if you understand. Okay, it means china chilichonse chimene mumachiona kuti chinapangidwa right ngati nyumba galimoto wilibala njinga chise chimene machionachi ndoti nthawi yake chinali mutu mawina wake munthu mmodzi wina wake right ndoti iye chili mutu mwake kena kwana chijambula right architecture kuchijambula kena kuchitulutsa sinzona kuti ngati zinthu iwe sunazipange mutu mo ndoti sizingabwere pa ground. Iwe ngati ufuna ukhale ndi shop for example ufuna ukhale ndi whatever chilichonse ufuna ukhale ndi project for ukhale ndi business ina keso ngati mutu mwako mulibe business yo sungazakhale nayo so fazima endana zinthuzo chikhale chili mutu choyambirira chikhale chili mutu kinako chimabwera so pano pa ground right. The step number 1 yoti upeze china chilichonse chimene ukuyifuna pa moyo wako. Step number 1 visualize uchione mutu mwakomo
uchilenge created uchipanga create mmutu makomo ukachipanga create kana kuchibwera background ukapanda kuchipanga create mmutu makomo background sichingabwere. This applies to everything. Izima ugenchiro pachine yose kaya wewe muna 2025 ufuna uyambe business ina yakeso kaya ufuna upange chani ufuna upange achieve ufuna upange zino zake mmoyo mwakomo choyambe zino zichazo create them uzione masomo kuti choncho ndipanga chakuti kena bazana zibwera suri zimangobwera zokhazo kuti wangozindikira amasindikazo chose ndangozindikira ndi nyumba yone ngachoncho hayi chichose chimajambulidwa mutu ukajambula mutu kena kubasi pamakhano ntchito yoti sopano utibule background ukafika pamapeto pake pakafika kuti zatheka. Chimene ndinawuza chena kuti achinyamata ambiri amasiku ano kaganizidwe kawo ndikashapu chifukwa ngatamba kuganiza kuona kuti ediyolo isamabwerireso chifukwa choti imapangitsa kuti ma-politicians azingodya ndalama za misonkho zimene zilipozo ndikumangodalira chithandizo chichacho. Ngati achinyamata amba kuganiza choncho it means panopa mindset yathu tamba kuyisintha tendi growth mindset tamba kuyisintha chasala kutsogolo kuno sowano ndi action, right? Achinyamata action kulowa background tikalowa background kenako zimene tikuziona mmutu mwathu zimene zipanga create mmutu mwathu zija kuti tufuna dziko lotere lidzabwera. Understand that. Koma ngati mmutu mwathu mulibe timulegeza ngati for example azisogolera athu amene anadusa amene alipo it's like sabanga visualize samaona chimene akuchifunacho yayi. It's like truck ikwenda kale tentingolo truck tizibidira limodzi nde you cannot expect anything. Koma akakuti munthu unake mutu umaganiza kuti guys ine ndimafuna chakuti the moment wakutenga utsogoleri then you apply kena kuzimza ndikumayenda sobana and you see umapanga check kuti zimene ma barriers zimene zima represses and mendizana zimene umazipaswa zimene ziyaso kenako umabetela chitsogolo. Nde guys kaganizidwa kamene aganiza madola wa white zimene zokhazi it's enough, right? Panopa tigawane mindset imene iyi tizidziwa zoti ife tizipange zinthu patokha simangodalira kupempha kusogolo kuno panopa then action, of course you can just be dreaming mangolota action kenako tizakhaende dziko la mkaka ndi uchi. Guys, thank you so much Malawian Cameras. Like, share, Malawian Cameras, subscribe.